Asi ni roha nasian de bata amata. Dohot sian anakna Yesus Kristus madongani hita. Amin. Turpuk harian di Bagasan Sadarion 14 April 2022. Tersurat di Matius 26 ayat 40 sada. Songonon ma didok disi. Dungo mahamu jala martangiang asaw nang hamu bongot tu pangujunan. Ay nagirgir donia to dii alay galedo iya daging. Ido sahatna. Dungo jala martangiang. Dongan na hinaholongan ni Yesus Kristus. Terpudum doaka si seanay ditiki Yesus martangiang mapargumulhon si taonon nanaeng adopanna. Pola tuluhali tardapot ibana dina terpudum si seani dang diboto si seani ola ni sabor ngini nama nasi darap. Ido ubahen asa didok Yesus. Dungo jala martangiang nasida. Ai diboto do sada siseanna mangalehon ibana jala sada maswadahon ibana. Dongan sahapor syaon songon hata ni Tuhan Yesus songon biru-biru di tonga-tonga ni babiat do hajong congatta di Purtibion. Gudang akka pangela ni Purtibion na boy mabodut hita. Laos dabu hita tu bagasan dosa. Dang margogo hita mangaloi. Ay dang margogohon babiat si bolisi. Asaima ikot do toktong hita dungo jala martangiang ganupari. Para lodo hita mangalo si bolisi. Alay holan di bagasan ibana do hita dapotan hamonangan. So pamotuatan naing aguhonon ni si bolisi do hita ganupari. Setiap hari adalah jahat, di mana kita selalu berperang melawan iblis. Alay holan di bagasan ibana do dapot hita hamonangan. Ay galido daging tai tu pegir-girnya toddi. Asa dungo jala martangiang mahita di Tuhane. Amin.